Tere, minä olen siis Kristian ja tänään me testimme järjekordset flopit. Samuti on mul siin abimees tema, kelle nagu me näita praegu. Tema siis tegeleb kogu meil selle asjaga. Nagu näete, on tema käes flopi. See on juba lahti võetud kergelt. Midagi pole väga viga. Märgime ära, et pärast oleks ikka näha, et töötab on ju. Tõmbame siis mõned jooned. Näete, kaks musta joont. Nii. Äkki jätame selle... No okei, paneme selle... Paneme siis vajalikud ühendused teeme. Kuidagi. No nii, ja ühendused on tehtud. Nüüd on aeg panna floppi. Ai, tegelikult ei paneme veel. Kaussi. Kõigepealt näitame, et ikka töökorras. Tuleb välja, et ei ole, sellepärast, et kõige vajalikum asi on puudu. No hea pihta, aga mul vaimugi, äkki näeb hetki. Ei valetigi. No näete, keerleb ringi. Järelikult floppi töötab. Leed ka põleb, okei. Okay. Asi on suhteliselt... Okei, okay, praegu. Rohkem võlli. Nii, ja oleme jälle tagasi ja nagu näha, floppi töötab. Nii, nüüd lülitame välja. Kuna meil pole floppiga kõrgit midagi teha, siis näevad floppid väga suuri katsumusi meil. Tänane katsumus on küünelaki eemaldaja. Muidugi seda. Ja piiritus. Ja putuka mürk. Mille nimeks on kobra muidugi. Nii, nüüd kallame natukene küünelaki eemaldajat. Lõhnab hästi. Mis teeb oma töö, see, nagu te näete, see värv, mis siin peal on, on juba maha läinud. Ooda, kergelt. Piiritus. Nüüd lisame piirituse. Nii. Äkki putuke mürki. Aga oodake nüüd. Ei mingit põlema panemist veel. Sest ohutusreeglid on täiesti täitmata. Meil pole seda kuidagi kustutada. Äkki peaks tooma midagi, mis... Kustutas selle ära. Tegelikult on see kustumise ära, pärast tegelikult see mõttes. Jaa, äkki läheb plasmas põlema, on ju. Nii, ja olemegi jälle tagasi ja nagu te näete, on ohutusreeglid enam-vähem täidetud, vesi on olemas. Kui me pole siis kindlasti, kas see töötab? Aga me pole kindlad, kas see kõigepealt põlema läheb. Aaaa! Putuka mõõk! Ma kogemaks, kui ma tegin õtsa, sest meil on ka ära surra kohe. Arvatavasti ei sure. Ohoho, nagu te näete, põleb see asi ikka päris. Ära nüüd üle pinguta. Aitab. Äkki paned piiritust juurde või midagi? Ei, piiritus ei juurde või midagi. Okei, okay, las ta olla. Ära pane putuka mürki, mis toss oled. Sest... Jah. Kus on nüüd probleemid? Nagu te näete, siis see... Okei, okay, lõhnu ei tule siit õnneks. Nagu te näete, see floppi põleb päris ilusasti meil siin. Pisikene leek on. Mingit susinat on, aga... Tundub, et on lõpetatud hetkeks vist see töö. Ja tuleb mõnus leek ja põlanab põlema ja... Ja ära loodud, et nüüd põlan uuesti põlema läks siiski. Mõnus küpsetamine käib siin. No nii, enam vähem. Ja kuna piiritus põleb lõhnatult, siis pole meil väga hullu. Aga tekib päris palju CO2 tekib siin ikka päris palju. Las olla putuka mürk praegu nii nagu ta on. Aitäh. Nii, igaks juhuks see asi kõrvale. No nii, ja on vist aeg ärk kustutada see asi. No nii, natukene auru tekib. Nii, ja nüüd on juba floppi jõudnud järgmisesse piina. Nüüd on ta juba vee all. See on kauss sai natukene mustaks. Pole häda. Nii. Nüüd ootame paar minutit, kuni floppi on maha jahtunud. Nii, ja nüüd on floppi juba veest välja võetud ja on näha, et meil on päris suured tõsised tagajärjed. Meie
meil on probleem, me ei saagi seda flopit enam testida sellepärast, et meie üks väga vajalik asi tuli küljest ära. Nimelt tuli ära. Sulas küljest ära elektri ühenduskoht, mis paraku tähendab seda, et me ei saa kontrollida, kas see flopiga nüüd töötab veel. Nii et Pers. Peate ootama järgmist videot.